Hai sakantikon rimchaksoa ia gitalgipa video-na. Ripengrang, da·alde nangchongmotgipa koborko ba video-ko ra·baenga. Ian Garobada area-ni ning·o donggipa manderangna ong·gen. Ian Balnangri songo mongma bang·bee re·baaniko nikna gita man·enga. Amo ia video a·bachengoni chu·gimik na·simang video-ko matchote niangbo. Ian Balnangri field-ona re·baaha aro mande songona napaniko nikna gita man·enga. Indakpile kenani ong·amo. Unigimin Garobada area-o donggipa sakanti ma·gipa pagipa pilak ripengrang simsake dongpachina na·simang sakantiko mol·molatan baksaba uiatenga. Adita na·simangna video-ni clips-ko ra·baaha, video-ko niangna gita man·gen. Gital mande ong·e nigenchim ong·ode na·simang channel-ko subscribe ka·e, like, share ka·e donangna gualpanabe. Nisoenggipa sakantikon mitela. Hai an·ching da·o video-ko joljol start ka·e nie ra·angna. Hai, ko jitetbo, Raju, jitetbo, Rama, jangbo, Ramani jitbo. Rama, dulu yang sana. Acha, kurke dia. Ikre gadna ukte. Ya, Rama dulu, yang Rama dulu. Ya, Rama dulu. Ya, Rama kita main road kita.